Me a kultur er kau Vicky e di bo tusesei el kirir tirka el kuk kora ngeasek er kid el chedal a Olbetibel. A kot e kede kmal proud er tia el sils er kemiu, e ng di kuk uasei a kot el bo moureng a sulir tirke el better half er kemiu. Tirke a locha mle uchul e kom dengchokl er aika el kingall. Make sure e ng ngar er ngii a kelir steak me a lechub e ng kora ngerang, el ungil kall el mo er sei. At least a ungil I love you el mo er tir. Di chelecha el sils e ng kumes er tia el composition er kemiu, e ng ua mo ungil a rengud el ng ngar er ngii a veterans el kuk mla ua el experience el oureor, e dirrek el ngar er ngii a beches el mle soiseb, me ng that way ng sebeched el uasei ng balance. Dirrek el ngar er ngii a teru el dosemeliu el redil, e kemiu el sechal, me dirrek el kumes er ngii, kmal mo ungil sebechel kora ultebechel a ureor er aika el merael mei el rak, and we're happy for that. A di soak el mo dulii el mer kid a se ng ulekum ngerang e sel speech er ngak a kmal soak sel omechiuii sel anthem er a state er a Ngaraard. Le sei kid a kmal kora ochotii el uasei ngera uchul me kede ngar er aika el olsechal el buai er a state me a national government. Ulekum ng ngar tiang a mad el kuk, e ng kuk di choiteklii sel chelitakl el uasei bai ungil me kom remam, me kom bo remam, kede kesoes, e bai do ilil, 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 me a mla ta rengud er tia el sils er kid. Me ng sometimes aika el chelitakl me a lechub a ua anthem a bai better explain a ungil moktek me a ungil speech me ng diak domelekl el di kede bek el chad me a letik a rengud er a beluu er a Ngaraard. E sola diak el sebeched el stop er a klok er a change. It's all going to come. Me a di dolengit er ngii a se de ngar sei kid el reng er a sel level kid a rengmiu me a pride er kemiu er chelecha el sils el ua bla meringel el oureor, e sacrifice, e semeriar el remurt el mei er aika el deruchall. E le kom kuk di mitokl aika kid el reng el mei er a rebeluu er aika el eua el rak, e kuk mo semeriar e proud el oureor el kirir a rechad er a beluu me kede bek el chad el sebeched el mo duosb er a omerolel tia el beluad er a beluu er a Ngaraard. A kumtechei er a Vice President me a Minister of Finance me a delegate er kid me a ambassador er kid, e odersii a chimal a klou el amtel el mer kemiu, uase bo lsebeched el oureor er aika el merael mei el eua el rak. Omedetokl, congratulations, el mer kemiu el rokui. Thank you.